No justice! So-arlo atum aphan apran karmut pen aphai kebat varet APHLC asong atum pen sit in demonstration kepado pon. Chiti niphai 25 arni Karbi Anglong Diphu arongsopi post office adung along adap porphai 10 pen pangcheng ponsi arni kangsam porphai 4 an sit in demonstration kedeng pon. Bangso asai kedeng pon angkok alamthe ke Karbi Anglong along jasemet pet so-arlo atum aphan keraikom pen kejok van kavedet ajoksi nelitum APHLC asong pen kachesong deng pon angkoklo. Jongpon me kedamtang arni karlitang Hukuri Tissopi, karlitang Rina Rongpipi lapen Bokolia Police Station keparlo Tokobari along banghini atum aphan apran karmut lapen kedamtang ko-an lone so-arlo atum aphan kachine kaholo kacholangrem pen apran karmut anta ahok akangsai lapen adai kedovek atum aphan akangsai pon aron kepasodak kavedet ajoksi lapuson so-arlo atum apran dam nangbomlo. Lasi non kedobom Karbi Anglong SP Sanjit Kumar Saikia aphan Karbi Anglong pen terek pek nangji pusi kehang padopon. Anparta KAAC Doctor Tuliram Ronghang kaike kaningjever Karbi Anglong ke kachingthur lapen monsam dolo pu kaningje ke angkur kave alamlo puta APHLC Baithalangso LA Constituency President Bikram Hanse pen lamthe arbokpon. Lasi so-arlo atum aphan keraikom nangji pulote District Administration lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum adai kedovek atum aphan sodak akangsai piponvek nangji puta kehang padopon. And alanglitum kechengsi kapromote ke peace and development. Peace and development, peace dolo pu ansi development doji pu alanglitum pulo. Non abangke kacheplangthu abangke alanglitum kachipu. Tuliram Ronghang ke mate chipulo, ningkan 10 soselo neli Karbi Anglong CEM anghoi non charibomlo pu alang tame chipulo. Sitame la ningkan 10 alangli kachari ke dak ke peace avepin pensi chari chalonlo. Chari chalonlo pusi development ke totally avepinlo. Peace le alanglitum pulo, peace avelo tangte development ke avelo. Definitely avelo. Lasi non ta ilitum dak theklonglo. Alangtum dak government kachari pen abangke crime rates nangkebatlok. Arnivang, aruivang, achiklo ajonvang, ilitum ladak murder, rape, killing, molestation, minor children atum aphan, school going minor student atum aphan, rape, killing, achiklo ajonvang ilitum social media pen news nanglitum pen kaita atum thekponlonglo. Lasi alanglitum aslogan, Karbi Anglong, mainly Karbi Anglong along alanglitum slogan, peace and development ke lake totally lake alanglitum charkanpetlo. Chesakrailo. Athema alangli chipulo, ningkan 10 sose CEM ingnidetlo. Sitame alangli peace van thekthedetlo. Peace van thekthe pulo tangte development ke dak ke totally zero avelo. Lahenlo. Pini kangni nangkok abangke tongsokot kangni nangkok abang lahenlo. Nelitum kedamtang apor anta langdunbomlo. Je labangso a-crime abang ington bobon pusi nelitum mathabomlo. Kaprek kaprek organization atum, women organization pen chenglok, social organization atum an tame appeal bomlo je crime barhi tanglo. Crime barhi tanglo, lahai ke crime along kachoklem kechokche atum aphan kenep kangsai akam klem nangpo pu hangjolo. Sitame pini arni anta itum theklongle. Rina Rongpipi, di non her jong Diphu a-town along amat emek renglor alangliphan kacholangrem lapen apran endet. Pini arni anta inut aphanta arrest thekthelang. Pini arni CEM Tuliram Ronghang aphan isi bak a-statement alangli paklang ayelang. Kopi apotlo? Lahenlo alanglitum abangke, nelitum lasi pini demand ponlo, Sanjeev Kumar Saikia, ACS lapen dak APS lo, SP lo, SP alangliphan non amat dak pen transfer nangji. Transfer phe pulo tangte lake Tuliram Ronghang ta crime kebat along kachedondunlo pusi nelitum thekponlong. Lasi, la. Alangli ke inefficiency lo. Hills area along alang keklem kedam kachari inefficient lo. La Diphu town arjo gari pangplong chotlo. Nohok nohok rong ator no kedamdedetlo. Birta en-edetlo. Amatsi crime abangke dobomlo. Awareness asai abang alangli klemkledetlo. Women safety alam alangli thang ningjeje. Women safety alangli thang statement pipe. Alangli ke lak protestor atum aphan hele pen ke-ap, bullet pen ke-ap, halabangso asai abangsi klemrong. Lason pulote kosonlo? Lasi crime rate ke lake kekom kali, kebarhilok pu non aphrang abangke. Lasi immediately alangphan transfer nangji. Lapen Tuliram Ronghang amatsi lake isi initiative enbom. Beti Bachao, Beti Padhao pusi alangtum. Laso Karbi Anglong wala, alam. Beti Bachao, Beti Padhao pu slogan ke lake ha Delhi along ansi chingtongkoklo. Karbi Anglong ta nanglele, Assam along ta nanglele. Laso slogan ke ke-implement-ji aphan ke Assam angkang along ta nangleledetlo, Karbi Anglong along ke nangleledetlo. Ha Delhi along ansi jutkoklo, Parliament House along ansi jutkoklo. Lasi labangso scheme ke lake Modi 3 alongsi power kejutlo ante a-scheme ta kejutlo lake. Lapen crime ke kekomji kali, kebat isi bat ronglo, laso scheme nangkeklang ban. Lahenlo. Do-an aphan akiru piparpiklo. Nanglitum pini nelitum ladak arni kesopik angbong pen itum kangni phrong along birta nangke-updun apot. Jasemet lahelo pini itum kangni pen kachesong ya theke lahelo. Ilitum theklonglo. Non alom secret killing dopik. Non hetjong ilitum, itum a Rina Rongpipi itum angjirlo. Alangli aphan sitame lasonsi pangthek thekthe atum di cholang rem asonsi ilitum kachinidam lapen alangliphan apran armutdet. Lapen non anta hala komatsi apran karmut ma labangso abangphu pen abangphi aphan non anta longlelang, nep thekthelang. Laso aphrang Tokobari along abangke halake banghini atum aphan apran armutlo, halake aphu ta phlakdak, ari hai ta chor lutlut chor pongpong, lapusonsi dolo. Lake Tiwa akhei atum aphan. Lapen la jasemet nelitum kachini ateng ke la Tiwa pen Karbi atum pachelangselet nang pu aphan ta hai mene. Lasi lahai kadokave atum aphan non amat prapjin pen nep nangji, ingsai nangji, atum aphan phatek beng nangji. Lapen laso aphrang ako ilitum theklonglo non hetjong tame itum Khatkhati anat pen tame itum birta longlo, nanglitum media hoi ahin pen, haladak tame monit lapusonsi inut abangphu apran kedam, pangthekthe atum kepathi. Lason thakthaksi dolang. Pen non ephrang kopi tong epho pone. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai alangli pulo, SP, DSP lapen IAS atum an ne under saide pu. Kopi apot non apor alangli kedo joi. Kopi apot la-an monit apran kedam tangte ta kopi apot special inquiry a-team bohai hede non anta. Ni lasi alangli chetherak thek nangji. Tuliram Ronghang akehai chetherak thek nangji alangli. Lapu-an pin non ilitum inut a-Karbi kithi, inut a-inglong aso kithi mane lakh kep theipi atum kithi a-value atenglo. Itum Karbi atum jongsi inut thilo pulote lakh kep theipi atum kithi a-value pen homanlo. Lasi alangli lahai chininedet apotsi, alangli lahai a-value chininedet apotsi, non an athang inquiry ta pedude. Lasi prapjin pen halahai kok ingnang nangji, halatum aphan mo monphi lapuson kepacheplang longledetji aphan itum prapjin pen alanglitum lapen administration atum tame step deng cherak nangji. Lahelo itum akachesong ke. BJP atum a-slogan hedi, Beti Bachao, Beti Padhao. Lake, just lake rat aphan kapamanghu lapen kachongthui aphan chot. Congress adin akai ahut ta la-an avelang, kaprek kaprek asorkar ahut ta la-an avelang, non BJP sorkar ahut le ongnailo. La rape, murder, secret killing, kadokave an hedi ho, non la BJP government nangkedo pensi, nangkeklang pensi, lake ongthu. Lasi, latum ke rat aphan kapamanghu, rat aphan kachongthui, lapen laso slogan ke lake amo vangvelo lake. Athema la, alanglitum along, la BJP along, kapachobai thek aphu si ningje mati la. Beti Padhao, Beti Bachao pu ke hedi. Lasi, la aphu atumsi kapachobai sarpo atumsi dokok mati lasi lake. Non thekdam longlo ke hedi. Pirthe mate India angkang piang amat tame non BJP government ahutsi lason ahutsi non itum theklonglo. Kepathi, kacholangrem, kadokave abisi thulo non. Arta di, ekdom komhek komhek osomar atum aphan kepathi, wan ane kacholangrem, lason itum theklong long itum media hoi ahin pen amen itum longlo. Lahelo, lasi lake, alanglitum lahai kaningje kapachobai. Lahelo. Ingjir lapen akorte atum aphan ahok akangsai government atum pinangji. Lasi nelitum dharna dolo. Lasi ne pu ingtung lang, lapuson joijoi pen Karbi mate inglong aso atum aphan kapathi, lam chota kelang secret killing. Lason abangke aphi-ong jumongji kali, non abangke aphi-ong bat-ong. Lasi phere meme khangyang lo. Kedamtang abangke Tiwa korte banghini aphan pithi joilo. Lapen Rina Rongpipi aphan aperi block et pen pithi joilo. Ningve pen pinap pinap dike neliphan pone, nangliphan pone, halaphan pone. Hangna pinthe. Lasi methang anta kedo kedam ta non abangke kaita e-ok chikom rom, e-ok chunghur si dokoklo. Lasi labangke phere meme angthek lo. Lasi ne pu ingtung abangke lahelo, Karbi Anglong Police Administration failure pusi pu nangkokpo. Lasi Sanjit Kumar Saikia, non kedobom SP, alangliphan non prapjin pen Karbi Anglong pen angtan a district transfer nangji. Lasi nelitum pini hanglo. Lasi non kedamtang anta kaprek kaprek asong organization atum ta pubomlo je women safety aputhak. Sitame pini arni anta women safety so-arlo atum aphan akejok van ave. Lasi phere meme khangyang lo. Lasi non kevangjilang lapuson kaphere meme ang ang abangke chetongtedet nangpo lapen avedet nangpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum a-failure ke lahelo, alanglitum sakuri keklem atum aphan salary pithekthe. Alanglitum teacher pulote ahem ari kadokave asomar kachepangreng anta asapvet pen abainong pensi hem chelangji. Puvoiphit sitame alanglitum pithekthe, lasi alanglitum failure lo lata. Lapen council under kam kechoklem, contract kechoklem atum aphan pini arni anta alangtum bill pithekthe. Lasi council kachari atum kopisi council keklem cholo, lapen council along CEM, EM, MAC, MLA, MP anghoi kangni cholo. Lasi alanglitum failure lo lata. Non karjulong ateng pulote solar project along atangka dak ko-an a 1000 crore lone. Hala compensation kipiji atangka, hala rat atum genuine a compensation kelong nangji atangka pipesi alanglitum endunsi, hala dak chongthandunsi, lahai atangka pensi alanglitum bill ta piji pusi karjulong. Lapen salary ta piji pusi karjulong. Lapen ajahak development ta keklemji puta karjulong. Lasi APDCL atum aphan kachojor alongle anam atangka pen ke bill pi nangne. Lapen sakuri ta, salary ta pi nangne. Lapen development ta klem nangne. Lake Karbi arat atum kedo adim jordetsi kelar atangka. Lasi labang nelitum chetondunde. Lasi council atum aphan lahai kadokave kipu nangkok, pini nelitum dharna kedo nangkok abangke lahelo. Lasi District Police Administration failure, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ruling ta failure. Lasi pini nelitum oppose nangkok lahelo. Lake itum Karbi Anglong along ke akimi alam ta kalilo. Aban alam ta kalilo. Lake nelitum chetongbomlo, theklongbomlo. Lasi neli pulo ke failure. Karbi Anglong District, Karbi Anglong Police District Administration atum failure. Pini arni ta minor, hala minor atum aphan Pini arni ta dep thekthelang. Lapen ke jail beng thekthelang. Lasi ahok akangsai abang ke pini arni ta longledetlo. Lasi dak abang ke Karbi Anglong law and order atum failure pu neli pudam abang ke lahelo.